Kapingkihong Kauno mour, roson me ketikihong kitail kak kehlail konehdi soutik en rahnwet. Ahi patohdan soutik en rahnwet kaidehk kasukuhl. I men kakehlakahte mahsen ieu me mihmi nan ahi mohngiong me I pil men share. Pwoson kamehlele me pahn pil kakehlaka komwi oh ngehi. Me e kesempwal kitail en wehwehki Koht menet me kitail papah, de Koht menet me wiahkitailda. Ire kei nan Pwuhk Sarawi koasoia duwen Koht menet. Ahpw I men tepki, ia, then, tepki ehu nan Luk 1:37. Luk 1:37 dene, soahng kan koaros me sohte kak rehn aramas, a kak rehn Koht. Nan Madiu 19, mie wasa kei me I men wadek, me I men kakehlakahki atail lamalam. En kak, nan irair me kitail men Pohnpei, sohpai oh kumwail kan me patopato liki kan, kumwail pil kamehlele me ekei te medemedewe arail peneinei. A I pwoson kamehlele me wasahn ale kaweid, wasahn ale kehlapatail, e pahn pwilsang nan mahseno. Eri, nan Luk, Madiu 19, iretikitik 26. 26. 26, Sises, Piter dene, met sohte kak, Sises ketin sohpeiong irail oh kommoaleiraildi, mahsanih, met sohte kak pahn aramas, ahpw rehn Koht. Sapengki dehr keme, dehr kamwahl, dehr pirap, dehr karaun mwahl, dehr pirap, dehr massandak. Internet e ekis ni mwaren Sises work. Dene mwahnakapwo ahpw patohwanohng Sises, mepwukat koaros I kapwaiadahr, dahme I en pil wia? Sises ketin mahsanih, ma ke men unsekla mehlel, kohwei oh netikihla omw kepwe kan koaros, pweine kan ahpw kihong me semwehmwe kan, e ahpw pahn mie omwi pai nanleng, eri ke ahpw kohdo iangiehla. Mwahnakapwo lao rongada mepwukat, e ahpw nan kapehd toutoula, patopatohla sang wasao, pwe mwahnakapwo kepwehpwe men ih. Sises eri mahsanih, ong sapwellime tohnpadahk ko, kumwail en ese pwe e me apwal mehlel ong aramas kepwehpwe men en iang pedolong nan wehin Koht. I pil men padahkihong kumwail duwen e pahn apwal ong soangen aramaso en pedolong nan wehin Koht sang lapalahn mahn emen duwehte kamel e pahn dil nan pwoaren dikek ehu. Tohnpadahk ko lao rongada met, irail ahpw pwuriamweikihla mehlel, patohwan, eri ia, ihs me pahn kak komourla ma ih pahn duwen met? Sises ketin sohpeilahng irail oh kakommoaliraildi, mahsanih, met sohte kak pahn aramas, ahpw rehn Koht mehkoaros kak pweida. Okay, I sohte pahn sair iaduwen duwen me kepwehpwe men, met ehu soahng. Dahme uhdahn poahsoanpen men share soutik en rahnwet me rehn Kauno soahng koaros kak. Wasaht e karasaiong kamel men, dene kamel men e kak dil nan pwoaren dikek. Kitail koarusie wehwehki ma ke pahn medewe, a sohte kak, e sohte kak. Eri ansou me re rongada mwohn, ia re koasoia, a ihs me pahn kak en komourla? Ihs me pahn kak en komourla? A ih me Sises mahsanihong irail me, rehn met sohte kak pahn aramas. Sohte aramas men kak pein komourla pein ih, mehlel, ih me karasaiong karasao. E dene, sohte mehmen kak pein komourla pein ih, ahpw rehn Koht mehkoaros kak. I men patohwan wahdohng kitail ire wet pwe ken kak, sohte patohwan irair dahme ke mihmi loale, sohsohpai de kitail wehin Pohnpei, dahme kitail sohpai ansou wet. Ong aramas, kehlen aramas en kak apwalih irair me kitail sohpai, sohte kak. Ahpw rehn Kauno kak. Ma kitail pahn sohpeilahng Kauno, a pahn ketin kupwurei kitailki koahiek, madamadau, koasoandi kan, de wiepe kan, Kauno pahn ketin ketikihda. Eri ong mehlel, ong kitail aramas sohte kak. Eri soutik en rahnwet I men patohwando ire ieu, men wia men kaweid ong kitail, me pidada mouren Apram. Nan Genesis 17, me I men wiahki ahi wasahn sawas soutik en rahnwet, oh atail oaralapen soutik en rahnwet, don't discount the power of our God. Ke dehr kilengdiong manaman me sapwellime atail Koht sapwellimaniki. Oh ma sapwellime atail Koht, de atail pahpa Koht me sapwellimaniki manaman, a manamano patopato rehmwi oh rehi. Amen. A ia mwomwen atail pahn kak doadoahngki manaman wet, e sang ni dahme kitail wia nan kuloak wet. Kitail koasokoasoia mahsen en Koht, kitail kaskasukuhlki mahsen en Koht, kitail en medemedewe mahsen en Koht, kitail en wia audaudki mahsen en Koht. Pwe ih mahsen en Koht me pahn mih loalatail, me pahn kak en pwilida, me pahn kak en protect atail mour. Pein Nanmwarki Depit koasoia nan Melkahka 119, iretikitik 9. Ia mwomwen mwahnakapw men ah pahn kak kolokol, ia de noumw mour mwakelekel. Eh? A nan iretikitik 11 Depit koasoia, 10 e doula koasoia me sang ni ah pahn nekinekid mahsen en Koht, de mahsen en Koht. A 11 Depit koasoia, I kin nekidala mahsen en Koht nan ahi mohngiong pwe I en dehr wiahda dihp. Riei kompoakepahi, ih mahsen en Koht me pahn audeh komwi oh ngehi me pahn powehdi masak. Ih mahsen en Koht me pahn audeh komwi oh ngehi me pahn kak, kitail en kak ese ia inoun Koht pwe kitail en kak likih oh pwosonih nan irair me kitail sohpai ansou wet. Eri, kalahngan en Kauno, I kamehlele me uwen kaunop me kitail men Pohnpei wia, a ma pil ih mwomwen atail kaunop ni pil palingehn, a pahn inenen sewesei kitail. Eri wasa kis me I men wahdo nan Genesis 17, iretikitik 1. Pwehki dahme I men share ki wasaht pwehki ehu irair me, ia eden, kitail pil sansalehng kitail iei me sohte kak. Kilang irair kan me sohte kak. I kamehlele me ehu mehkot me men Pohnpei, kitail men Pohnpei kilangdiong kitail pwehki sohte atail koahiek, sohte semen, oh kitail en sohte kak en apwalih. Ahpw I men, dahme I men sawas rahnwet pahn kohsang ni palingehn, dahme mahsen en Koht koasoia me kitail en tamanda ihs atail Koht. Keieu nan ire, nan Sohn 11 iretikitik 23 lel 25, ke kak pein wadek wasao, ahpw wasa kis me I men pwekada e mahsanih me ih me mour oh mour sapahl. Ih me mour. Nan Daniel 11:32, e koasoia me irail kan me ese arail Koht pahn wiahda mehkot laud. Eri atail Koht, ma kitail ese atail Koht, ma ke ese atail Koht, ih me ketin wiahkitailda. Ih me ketin wiahkitailda, ih me, dependa, ih me manaman, ih me ketin pwalangpeseng sehd-weitailda. Kitail, I kamehlele me nan dahme met ih me kitail anahne wia, medemedewe dahme Kauno Koht ketin wiahda. Eri nan, kitail doula nan Genesis 17, iretikitik 1. Ni Abraham eh sounpar 99, Kauno ahpw ketin pwarohng oh mahsanihong, Ngehi me Koht Wasa Lapalap, ke pahn peikiong ie oh wia dahme pwung ansou koaros. Okay, men kapwurehiong dahme Koht, dene Kauno pwarehng Abraham, ansou Abraham sounpar 99. Eri ih mahsanihong me ih me Kauno Koht oh ih mahsanih, duwehte introduce, kapehsehiong Abraham ihs ih oh padahkihong me ke pahn peikiong ie oh wia dahme pwung ansou koaros. Okay, eri ih condition o, wia peik oh wia me pwung. Okay, I pil pwoson kamehlele ma kitail pahn peikiong Kauno, a perepen Koht pahn mihmi pohtail. Ma kitail pil pahn peikiong, ia eden, momourki mour mwakelekel, de ahn kesempwalki mwakelekel, a kitail pil pahn nsenamwahu. Eri ih me wasaht koasokoasoia dahme I men wahdo pwehki nan eh wahdo eri wia inou wet, ma ke wadek, e kihong Abraham inou kei de I pahn wadekdi sang, dene ke pahn peikiong ie oh wia dahme pwung ansou koaros, I pahn wia ei inou ong uhk, oh I pahn kangederehla kadaudokomw kan. Okay? E pil wia inou met me pahn wiahiong uhk, inoukiong uhk, me ke pahn wiahla semen wehi ngeder ie. E koasokoasoia kapai, dahme I kesempwalki wasaht, ke kak pein wadekdihla, pwehki e pahn reirei wadawad, ahpw I pahn ia, oaralape, e koasokoasoia ma ke pahn momourki mouren peik, ma ke pahn momourki mouren peik, oh wiewia me pwung ansou koaros, a soahng pwukat pahn pweida. Ke pahn wiahla, ke pahn masamas, ke pahn wiahla pahn me ngeder ie, dahme keieu kesempwalki, dahme keieu kesempwalki, ansou me pil ehu inoukihong me pahn kihong nah seri. Eri ih wasa me uhdahn I kesempwalki pwe ken wahdo pwe ken kak medewe. Nan iretikitik 17, Abraham ahpw poaridi nan pwel, e ahpw tapiada kouruhrki pein eh lamalam. Nda mie ohl laud me kak wiahda seri ni eh sounpar 100. Okay, a Sera me sounpar 90 kak neitik. Ih re patohwanehng Koht, Maing, dahme komw sohte mweidkihong Ismail en wia semen kadaudok kan? Pwe e medemedewe me Ismail me pahn wia. Rong dahme Koht mahsanih. Soh, omw pwoud Sera pahn naitikihda pwutak emen, me ke pahn kihengehte Aisek. I pahn kapwaiada inou ong ih, oh ong kadaudoke kan, pwe inou poatopoat ehu met. I rongehr omw pekipek duwen Ismail, eri I pahn kapwaiada oh kangederihla nah kan oh kadaudoke kan. Amen. Amen. Pil ehu kohdohng kita. En inoukihong ira me ira pahn naitikihda seri. Emen sounpar 100 a emen sounpar 90. That's an impossible situation. Amen. E wia apwal ong ma kita pahn kilang, e sohte kak. Sohte kak wiahda seri soangen age de soangen sounparo. Dahme I men kapwurodohng kita soutik en rahnwet? What is our situation? Dahme atail irair, me pil look so impossible, me pil mwomwen apwal, eh? Kamehlele, me pil mwomwen apwal me kihsang kitail koapworopwor, me kihsang kitail me e kak. Dahme I men kakehlakahki kupwuratail soutik en rahnwet, I men pil ehu koasoia me rehn Samatail Koht soahng koaros kak. Oh kita en iang dahme inowen Koht koarusie kak pweida nan omw mour, kak pweida nan ahi mour, ahpw mie condition ieu. Oh ih condition o me I men kapwurehla, me mahsen en Koht ong Apraam ni ansowo, en pil wia mahsen en Koht ong kitail rahnwet. Ia mahsen en Koht o? Mahsen en Koht o dene peikiong ie, peik, me mourki mouren peik. Oh kitail iaduwen kapwaiada, wiewia me pwung ansou koaros, ansou koaros, kaidehk lepin ansou. Riei kompoakepahi, ohl riemen nan Pwuhk Sarawi kadehdehng kitail arail mouren peik, iei Enok. Enok, oh Enok ketiketlahr nanleng. Noah pil peik, kahrehda ansou me iaduwen nohlik lapalap leledo, iaduwen Noah oh sapwellime ko komourla. Pwehki iaduwen eri peikiong Koht. Ma ke kapwurehla wadek nan, nda me Genesis 6, me koasokoasoia duwen Noah. Ma ke wadek nan ansowo dene aramas koarusie suwedla Noah kelehpw. Kahrehda riei kompoakepahi, pirekekdo, pirekekdo ong Kauno, pwil omw koapworopwor rehn Kauno. Komw mourki mouren peik. Pwe nohlik lapalap dene, mwein kaidehk nohlik lapalap, ahpw corona me lel Pohnpei, de leledo nan FSM et, en kak protect uhk de pil mihmi seli likien kan. Sohte lipilipil soangen wiepe ieu. I men kakehlakahte nan kapehdatail soutik en rahnwet, kita en liki pwoson inowen Koht. Eri, pwe inowen Koht en kak pweida nan omw mour oh nan ahi mour, rehn atail peneinei. Kita anahne duwe, kapwaiada dahme iaduwen, duwehte dahme Koht inou pwe Koht ni ah kin wiahda inou mie condition. Kita kaskasukuhlki duwen peneinei, rahntio, seri kan, ih condition me tepin mie mwo, dah ia condition en dene. Seri kan, kumwail pahn peikiong amwail nohno pahpa, a ih, dene, inou, mie inoupe mie, kumwail pahn mour werei. Eri kilang nan peik koarusie de nan kapwaiada mie inowen Koht kin iangodo. There is a promise of God that always come attached to the condition to ma kitail pahn peik. Kitail pahn mourki mouren peik. Peikiong mahsen en Koht. Esehla ihs Koht me kitail papah. Eri, peik kaidehk peik en rahn ehu. Ih me Koht mahsanihong, e kairekidi kapai kan me pahn wiawiong iaduwen Apraam. Oh e ndaiong me pahn naitikihda seri men. That's a very impossible. Kilang ma cases me uhdahn impossible, mendahte ma apwal, ahpw kowe aramas men me mouren peik, inowen Koht pahn pweida reh. Eri, riei kompoakepahi, ma mie dihp ieu me komwi oh ngehi wiewia, ansou mwahu en kapwungala nanpwungen kita oh Koht. Wehkada, kamwakeleiukada, me mourki mour, tepda pilada mourki mouren peik. A perepen Koht oh tehte kan me mie me Kauno ketikihong kita, me pahn doarei kitail, mie. Oh peikiong duwen momouren mwakelekel, iei duwehte pil momouriong Kauno. Eri iei kapakap me ih ahmw mour oh ngehi, kita en kesempwalki tamanda ihs atail Koht. Eri ih me I songosongen koasoiaiong kita de songosongen katamankihong kita me nan Daniel 11:32 dene, those who know their God, they will do great exploit. Irail kan me ese arail Koht pahn wiahda mehkot lap. Eh? Pahn wiahda mehkot lap. Irail kan me ese arail Koht. Ia mwomwen ei pahn ese ahi Koht? I pahn esehte ahi Koht ma I spend time in the word. Eri iei kapakap me kitail koarusie pahn spend time nan mahsen en Koht, spend time rongorong mahsen en Koht, spend time medemedewe mahsen en Koht, spend time memorize mahsen en Koht, pwe nekidala mahsen en Koht, pwe mahsen en Koht me pahn wia mehn kaweid patail nan irair de nan in the darkest time me kitail pahn kin lelehng nan atail momour. Eri nan irair wet, I men kataman ahi pwukoahn soutik en rahnwet, I men peki komwi oh ngehi en tamanda Koht menet me wiahiong kitahda, me mie sapwellime inou, me sohte pahn likidmeliei kitahla, sohte pahn kesei kitahla. Pein ih pil mahsanih nan Aiseia 54, iretikitik 17. E mahsanih, sohte tehtehn mahwen ieu me pahn kak en pelianuk, me pahn kak en pweida, de koasoi en kedipiu. E pahn wia sohso ong irail kan me kin momouriong ih de sohso ong, dokean wia dene, it will be the heritage of the saint of God. Pwehki e pahn wia sohso ong irail kan me momouriong Koht. Ntahn Sises, ih me ketikihdo pwehn wia atail mehn pereper, mehn iaden doarepatail, de mehn iaden protect kitail. Eri doadoahngki ntahn Sises, doadoahngki dahme ma inowen Koht, kesiker pohn inowen Koht. Ansou mwahu en iadeno, ansou mwahu en pil ehu, how do I say, pil ehu kakehlaka atail time ong Kauno. Pwe kitail en kak kapwaiada, kitail en kak momourki mour en peik, kin sapwellime mahsen, oh de stand on his word, oh kitail wiewia me pwung ansou koaros. Wiewia me pwung ansou koaros. Eri kilang ih condition me Koht ketikihong Abraham. Eri Abraham padahkihong me e pahn kihong ira neira pwutak. Nan medewe, that's very impossible. Eri soutik en rahnwet, ahn Abraham case o uhdahn apwal. What is your case? What is our case? Eh? The case that the nation face today, dahme kitail lelehngehr, eh? Dahme ahmw case, personal case, dahme ahmw peneinei case, dahme ahmw wehi sohsohpai. I men pil ehu kataman me rehn Abraham, Abraham ong Koht ah pwarehngo, e pil medewe me it's impossible. Soahng kan, ansou me pil Meri, ansou me pil pahn nainkihda, iaden, liseiankihda Sises, ansou me tohnlengo pil pwarehng, e pil medewe me impossible, a dahme e koasoia? En pweida. Eh? En pweida ni duwen ahmw mahsanih. Eri kahrehda, en pweida, let it be. Dahme kupwuren, dahme iaden mahsen en, dahme inowen Koht, en pweida. En pweida. Eri soutik en rahnwet I men wahdo, I men pil ehu katamankihong komwi oh ngehi me Koht me kitail papah, iei mware, iei, kitail kin, iei El Shaddai, me wia Koht manaman, me kitail kin nda omnipotent God, me wehwehki Koht emen me He is all powerful. E manaman. Oh manamano mie rehmw oh rehi. Amen. I men pil ehu katamankihong komwi, ansou mwahu en practice atail faith, eh? Ansou mwahu en doadoahngki, iaden oh sang ni mahsen kan me kitail poadopoadoke nan atail mohngiong sang eh mahs kohdo. Pwuhk Sarawi mahsen nan Rom 10:17, me atail pwoson pahn kekeirda sang ni atail rong oh rong mahsen en Koht. Eri ke dehr pweiek, kalaudehla ahmw rongorong, pwehki ma ke pahn rongorong laud koasoien kamasepwehk, kepirin soumwahu kan, a ke pil pahn masepwehngkihda. Ahpw iei pekipek soutik en rahnwet, kitail pwil atail koapworopwor nan limen Kauno, iang patehng kapakapki, pwe irair wet en kakehlehda aramas en kak sohpeilahng Kauno, pwil arail koapworopwor, mweidehng ih arail mour. Amen. Eri, ih met me I doukihda soutik en rahnwet, I sohte pahn kasukuhl soutik en rahnwet, I men just speak to you, de I men pil kakehlaka komwihte oh ngehi, soutik en rahnwet kitail en tamanda me mehlel, ni atail pahn kilangdiong kitail, it's impossible. Kilanglahng dahme mie, it's impossible. Apwal, apwal, apwal. A ma kitail pahn kilangdahla, a e mahsanih, ei, mehlel, soahng koaros me mengei, soahng koaros me apwal rehn aramas, a rehi kak. Riei kompoakepahi, I sohte pil wehwehki condition me ke mihmi loale soutik en rahnwet. All I wanna tell you, de I men padahkihong komwi soutik en rahnwet, rehmw, ei, pohnese me rehmw oh rehi e sohte kak, ahpw rehn Kauno e kak. Kahrehda mweidehng Kauno mehkoaros. Ih me kak, ma ih me kak wiahda iahde, Meri en liseianda ni sohte pwopwoud, ma ih me pil kak kahrehda iahden oh Abraham, iahden Sera ara pil naineki nan ara daulila age, a ma pil ih me pil kak pwalangpeseng Sehdo, a ma pil ih me pil kak kaiasada sang Lasarus nan lel rahn pahieu, a Pwuhk Sarawi mahsanih nan Rom 8 iretikitik 32. Dene e sohte ketin kisokolki sapwellime Ieroso pwe ketin mweidala me pwehki kitail koaros. Eri a ma ih e ketin mweidala sapwellime Ieroso, a dahme nohk pahn apwalehng, dahme omw situation, dahme atail situation me kitail patopato loale, dahme pahn nohngki apwalehng? Kauno Koht me kalahngan, Kauno Koht me limpoak, Kauno Koht mwahngih, He is still in control, ih me mwahngih dahme, why things are happening the way they are. One thing that I know, He's using all these pwehn kak bring us to Him, to put our faith in Him, pwe kitail en kak pwil atail koapworopwor reh, pwe ih kelehpw me pahn kak en sewesei kitail. Riei kompoakepahi, Pwuhk Sarawi mahsanih nan Melkahka 50 iretikitik 15, dene ma ke kin lelehng kahpwal, kumwail likwerih ie, I pahn kapit kumwailla. Eri me kitail tepda kapakap nin kapwan, pwe kitail likwerlahng pwehn kak kapit kitailla, pwehki dah? Pwe doula mahsanih, pwe kumwail en kak kapinga mwarei. Riei kompoakepahi, Kauno kupwurki kitail en kin kapinga ih nan mehkoaros. Kalahngan en Koht, kalahngan en kupwur koaros, pelian ngehn en masak koaros ni mwaren Kaun Sises, ngehn en sawehwe koaros. A iei kapakap popohl en Kauno en kak kaunda mohngiong oh ahi mohngiong, liki pwoson kamehlele me Koht emen me kita papah, wia Koht emen me kin karonge kapakap, Koht emen me kalahngan, Koht emen me sohte, iahden, sohte kin pwapwand en kapwaiada sapwellime inou. A pein ih mahsanih me e kin ketin kupwur kanengamah awiawi pwe emenemen kita en weksang nan atail wiewia suwed kan oh sohpeidohng ih. Kalahngan en Koht, dehr manokehla doadoahngki tehte pwukat, oh dehr manokehla me ke kak likweriong ih. Ke sohte anahne mihmi nan dahme mihmi loale, mihmi nan irair me ke mihmi loale, without you, e sohte men ken mihmi nan irair ieu de mweidehng situation en suppress uhk. Ahpw e kak iahden, how to say, e kak sewesei kitail. Kalahngan en Koht oh Kauno Koht en ketin kapaiada kitail koaros soutik en rahnwet. Kalahngan, kalahngan, kalahngan Christy, good to have you. Welcome back to Pohnpei. Koht dahmi. Kalahngan en koaros me peipeian soutik en rahnwet. Oh Kauno Koht en ieiang kumwail, doarei kumwail, tamataman menlau wadlikihla Aiseia 54:17. Kaidehk wadlikihlahte nan moangomw en mweidehng en sink nan ahmw mohngiong en ko wehwehki ma iei ahmw sohso met. Kalahngan en Koht. Amen.